Lḥemdullah, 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 aman, aman, aman ugeffur i d-iɣellin akka twalim. Dakini di temdint n Tizi Uzzu i d-nṣewwer ass-agi n wass n ttlata, 21 novembre 2023, yuɣal-d ugeffur, lḥemdullah, akka tettwalim, iberdan yessared-iten ugeffur, xas mačči d ageffur ameqqran, meɛna quand même yegla-d yis agu, yegla-d yid-s, akka tettwalim, tasmuḍi diɣen, surfet-iyi. Tiswiɛin igellu-d s la grippe, ad tebɛed Rebbi fell-awen. Akka tettwalim, d tamdint n Tizi Uzzu, ass-akini n wass n ttlata, yuɣal-d ugeffur. Bien sûr, ayen i ɣur yuɣal uɣbel s waṭas d aman n tissit, imi abaraj n Taksabt, tineggura-yakini, iban-d akken win i d-newwi ttṣawra tikkelt iɛeddan, iban-d belli niveau-ines iṣubb aṭas, neqsen waman acḥal, azal n cehrayen, qrib cehrayen ayakini ur d-iwwet ara ugeffur. Donc, voilà, lḥemdullah, atan yeqqel-d abaraj n Taksabt. Ncallah tura ad yebdu ad d-yettuɣal akk ugeffur, ad tebdu ccetwa diɣenni, officiellement ccetwa ad tebdu le 21 décembre. Meɛna nwulef zik, tiswiɛin adfel yekkat-d di novembre, yekkat-d di novembre. Necfa-yas-id zik, di mois de novembre yekkat-d. Akka tettwalim dakini, barrage n Taksabt, ttbinen-d même yexxamen iqdimen n zik. Iɣumm ubaraj akini yiwen n lweqt. Neḍmeɛ, ncallah, ad d-uɣalen waman s waṭas, wa ad yeččar, wa ad swen yimdanen deg-s, lmal, ṭṭejra, d wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen.